Hola a todas y todos. Bienvenidos a la Loca de los Cuentos, el lugar donde los sueños más mágicos y maravillosos cobran vida. No dudes en darme un pulgar arriba, comenta, comparte con tus amigas y amigos, y dale a la campanita para no perderte la próxima aventura. El tranquilosaurio y el susurro del bosque. Hace millones de años, cuando el mundo estaba lleno de bosques enormes, volcanes humeantes y ríos caudalosos, vivían muchos dinosaurios en un valle tranquilo. Pero esa tranquilidad no siempre duraba, porque los dinosaurios solían estar ocupados. Los veloces velociraptores corrían sin cesar, los enormes tiranosaurios rugían para hacerse notar, y los diplodocus movían sus largas colas al ritmo de las hojas que arrancaban de los árboles. Entre todos ellos había un pequeño dinosaurio llamado Dino. Dino era un tranquilosaurio, un dinosaurio que disfrutaba de las cosas simples, como sentir el viento en su cara o mirar las nubes que flotaban suavemente en el cielo. Pero, aunque Dino sabía cómo mantenerse tranquilo, no todos los dinosaurios del valle compartían esa habilidad. Una mañana, cuando el sol apenas asomaba por las montañas, el valle entero se llenó de caos. Un meteorito había pasado cerca del cielo nocturno, iluminándolo con un destello rojo. Aunque no causó daño, todos los dinosaurios estaban preocupados. ¿Qué haremos si vuelve?, gritó el tiranosaurio, rugiendo tan fuerte que los pájaros salieron volando. Tenemos que correr. Buscar un lugar seguro, dijo el velociraptor, corriendo de un lado a otro tan rápido que tropezó con un tronco caído. Pronto, el valle era un alboroto de rugidos, carreras y colas que golpeaban las piedras. Dino miró a su alrededor y suspiró. Si seguimos así, nadie podrá pensar con claridad. Dino subió a una roca alta y llamó a todos. Amigos, escuchadme un momento. Los dinosaurios se detuvieron, aunque algunos seguían moviendo sus colas nerviosamente. Sé que todos estamos preocupados, pero correr y rugir no nos ayudará. ¿Por qué no intentamos calmarnos primero? ¿Y cómo se supone que haremos eso?, preguntó el tiranosaurio con un gruñido. Tengo una idea. Algo que aprendí del río cuando lo observaba. Podemos respirar y escuchar el bosque para calmar nuestra mente y cuerpo. Aunque algunos dinosaurios no estaban convencidos, decidieron darle una oportunidad. Dino los llevó a un claro del bosque, rodeado de helechos y flores. El lugar era fresco y tranquilo, con un arroyo que susurraba suavemente mientras fluía. Muy bien, amigos. Esto es lo que haremos. Primero, sentaros cómodamente. Si tenéis una larga cola, podéis enrollarla a un lado o usarla como almohada. Después cerrar los ojos. No importa lo que pase a vuestro alrededor, solo concentraros en cómo se sienten vuestros cuerpos. A continuación, respiremos juntos. Los dinosaurios, aunque algo torpes, se acomodaron. El enorme brontosaurio incluso se tumbó en el suelo, lo que hizo reír a algunos. Dino comenzó. Imaginar que sois un río tranquilo. Vamos a respirar como él. Inhalar profundamente por la nariz, contando hasta 3. Imaginar que el aire es agua fresca que entra y llena el cuerpo. Exhalar lentamente por la boca, contando hasta 5. Dejad que todo lo que os preocupa fluya fuera, como si el río llevara las hojas lejos. Los dinosaurios lo intentaron. Al principio, el tiranosaurio exhaló tan fuerte que hizo volar una pluma de las flores cercanas, pero pronto se calmó. «Qué bien se siente», dijo el diplodocus, alargando su cuello mientras exhalaba. Ahora imaginad que sois el viento suave que pasa entre los árboles, continuó Dino. Inhalar por la nariz durante 4 segundos. Escuchad cómo el viento entra por su nariz y llena los pulmones. Mantener el aire 2 segundos. Imaginad que el viento se detiene para acariciar las hojas. Exhalar suavemente por la boca, contando hasta 6. Los dinosaurios se relajaron aún más. El velociraptor, que siempre estaba moviéndose, por primera vez dejó de correr.
Me siento como si pudiera quedarme quieto todo el día, dijo sorprendido. Finalmente, Dino explicó la última técnica. Ahora escucharemos al bosque. Mientras respiramos, prestamos atención a los sonidos a nuestro alrededor. Cerrar nuevamente los ojos. Inhalar profundamente, pensando en el sonido más lejano que podáis escuchar. Tal vez sea el agua o un pájaro. Exhalar lentamente, dejando que el cuerpo se relaje más y más. Los dinosaurios escucharon. Algunos oyeron el murmullo del arroyo, otros el crujir de las ramas, y algunos incluso notaron el suave zumbido de insectos. Cuando terminaron, el valle estaba completamente en calma. Los dinosaurios abrieron los ojos, y sus caras mostraban paz. Nunca había escuchado tanto del bosque, dijo el velociraptor. Es como si todo se sintiera más claro, dijo el tiranosaurio, relajando su mandíbula. El bosque siempre está ahí para ayudarnos a calmarnos, pero tenemos que recordar cómo escucharlo. Desde ese día, cada vez que los dinosaurios se sentían nerviosos o inquietos, regresaban al claro del bosque para practicar las respiraciones que Dino les había enseñado. Y así, gracias al tranquilosaurio, el valle se convirtió en un lugar donde todos aprendieron a encontrar la paz, incluso en los días más difíciles.